Батарейкэхэр. Сэ силимон цӏыкӏу, укъэкӏыщт инэу икӏи дахэу. Къошыным дэгущыӏэ. Эй, кӏалэхэр, шъугу рехьа? Сыд? Къыдэчъэх цӏыкӏу! Мыр чъыгышхоу къэкӏыщт ыкӏи ащ итхьэпэ шхъуантӏэмэ къахэплъэу лимон гъожьхэр къыпыкӏэщтых. Хъарзын! Мыщ лимонхэри! Ары адэ, ар джыри къэкӏыщт, кӏуачӏи зэӏуигъэкӏэщт. Тыдэ къырихыщт? Тыгъэмкӏэ! Пкӏэнчъэ. Батарейкэхэр тыгъэм нахьи нахь дэгъух. Батарейкэхэри? Сэ аущтэу сегупшысэрэп. Хьаулый, ошӏа ащ кӏуачӏэу яӏэр? Къошыным бэу батарейкэхэр чӏэттӏэнышъ ыкӏи уилимон къэкӏынэу ригъэжьэщт. Ащ фэдэр хъущта? ӏо хэлъэп. Тыдэ щыӏа ахэр? Марых, Гений Евгеньевич къэмланым дизэу иӏ. Батарейкэр, батарейкэр, тэ ащ фэдэхэр бэдэдэу тищыкӏагъэх. Батарейкэр, батарейкэр, ӏэмэ-псымэм электричество иӏэным пай. Батарейкэр, батарейкэхэр, батарейкэр, батарейкэхэр, батарейкэр, батарейкэхэр, батарейкэр, батарейкэхэр. Дгъэпсыгъэх, тхьамафэкӏэ лимонхэр къыпыкӏэнхэу рагъэжьэщт. Апэрэ батарейкэр Италием къыщашӏыгъ илъэс шъитӏукӏэ нахьыбэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ. Зыщыугъэм металл зэфэшъхьафитӏу халъхьагъ. Зым къикӏэу адрэм екӏурэ гъучӏычым токыр къырычъагъ. Илъэсыбэ тешӏагъ, ау батарейкэхэм ӏоф зэрашӏэрэ шӏыкӏэр зэблэхъугъэ хъугъэп. Джыдэдэм батарейкэхэмрэ аккумуляторхэмрэ тыди уащырихьылӏэщт. Анахь цӏыкӏухэмрэ ӏэпшъэ сыхьатхэм, анахь инхэмкӏэ автомобильхэми къухьэхэми ӏоф ашӏэ. Батарейкэкӏи аккумуляторкӏэхэр миллион пчъагъэхэу къашӏых, ау жъыхэр тыдэ тхьыжьыщтха? Иодзыщт къодыекӏэ хъущтэп, ахэмэ щэнаут къахэкӏышъ, чӏыгуми псыми ахахьэ. Ахэр чӏыпӏэ гъэнэфагъэхэм яптыжьынхэ фае, ащ ращыжьынхэшъ, ахэр заводэу къызщашӏыхэрэм ащэжьыщтых. Ары, ары, батарейкэжъхэр чӏым зыхафэхэкӏэ зэкӏэ къэкӏхэрэр ыгъэкӏодын ылъэкӏыщтых. Джащ фэшӏ профессорэу Чудаковым жъы хъугъэ батарейкэхэр мо къэмланым деугъуаех, етӏанэ ахэр етыжьых. Ы, тыдэ щыӏэх ахэр? Сикъыдэчъыгъэ цӏыкӏу, сыд ащ къехъулӏэщт? Сыд? Тыдэ хъугъа батарейкэхэр? Ахэр Къошыным хэлъых. Сыд пай? Лимон цӏыкӏур нахь псынкӏэу къэкӏыным фэшӏ. Батарейкэхэмкӏи хэт ащ фэдэ къэзыгупшысыгъэр? Ар кӏодыщт, тэ псынкӏэу къэтымыгъэнэжьмэ. Чӏыгум щэнаут хэхьагъ, къыдэчъыгъэ цӏыкӏур шӏэхэу кӏэдгъэтӏысыкӏыжьын фае. Тыдэ? Модыкӏэ етӏэ къабзэ илъэу къошын щыт. Елбэт! Батарейкэхэр, батарейкэхэр, яинагъи ащ ятеплъи зэфэмыдэхи. Батарейкэхэр, батарейкэхэр, зыхэр шхъуантӏэх, зыхэр плъыжьых, зыхэр уцышъох. Батарейкэ, батарейкэхэр, батарейкэ, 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 батарейкэхэр, батарейкэ, батарейкэхэр, батарейкэ, батарейкэхэр, батарейкэ, батарейкэхэр, батарейкэ, батарейкэхэр, батарейкэ, батарейкэхэр, батарейкэхэр. Умыгъ, Шкуля, къэхъущт уичъыг. Ины ины хъущт ыкӏи лимонхэри, хъырбыдзхэри. Хъырбыдзхэм уащыгугъынэу щытэп, Фаер. Ахэм батарейкэхэм афэдэу ялыекӏыгъ. Сыдэу щытми, батарейкэхэр пхъашэх, зэкӏэ ӏэмэ-псымэмэ ахэмкӏэ ӏоф ашӏэ. Ар дэд. ӏэмэ-псымэхэм. Къэзэрэшӏэжьы, шъуеплъ чъыг цӏыкӏум. Къэзэрэшӏэжьы! Шпуля, дэхэ дэдэба? Дэхэ дэд! Хэт щыщ хадэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщ хадэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.